Ари атрагедиа ҟалеижьҭеи 80 шықәса шҵуагьы имӷьаӡо хәраны иаанхоит ҳажәлар ргәалашәараҿ, еиҳарак урҭ рҵаӷацәа ргәаҿы. Иааидкылан усҟан ирӡны иҭырхан 400-ҩык инареиҳаны Гәдоуҭа араион аҟны зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз аполитикатәи ауаажәларратәи аусзуҩцәа, аҵарауаа, иара убас анхацәа нагақәа. Ҿырԥшыгак аҳасабала иуҳәозар, иҭахаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аижәлантәқәа Барцыцаа 35-ҩык, Бениа 26-ҩык, Лакәара 20-ҩык, 12-ҩык Амԥара уҳәа убас ауааԥсыра рацәаҩны. Шамахамзар, Гәдоуҭа араион ахадараҿы еизаз ауаа абарҭ зыӡбахә ҳҳәаз ирхылҵыз ироуп. Аиԥылара аазыртыз Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак аиҳабы, абарҭ ашықәс еиқәаҵәақәа ирызкны аматериалқәа рацәаны еизызгахьоу, ашәҟәқәа ззыжьхьоу Сергеи Чагвитаӡе иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аиԥылара амҩаԥгаразы аинициатива аазырԥшыз иҭырхаз аҭырхацәа шракәу. Егьазгәеиҭеит, 2006 шықәсазы дара ахьҭадырхоз Гагра ақалақь аҟны Бааҭа ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны адгьыл шалху амемориалтә музеи аргылараз. Хаҭала иҭырхаз рҭаацәа агәаҳәара рымоуп абри амузеи аргылара рыхәҭа аларгаларц. Иазгәаҭатәуп амузеи аргыларазы аҭыԥ алхра рџьабаа ду шалоу ҳажәлар рҟны еицырдыруа ауаа Закан Агрба, Рудольф Алшәынба, Лев Гыцба, Ҭенгиз Габуниа, Слава Сақаниа. Иара убас абри амузеи аргылара апроект анагӡара зҽазызкыз архитектор Игор Смыр. Урҭгьы еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит. Аԥсуа ҭоурых аҟны абри адаҟьа, арыцҳара адаҟьақәа иҟаз рызегьы раасҭа еицәаз даҟьаны иԥхьаӡоуп 37-тәи, 36-тәи ашықәсқәа. Уи шәара ишәзымдыруа сара акы салацәажәоит. Избан уҳәозар, изԥсуаз азы, ихԥсуаз азы, ахара рымаӡамкәа, ахара рыҭаны иахәлабгеит 37-тәи ашықәсқәа иреиӷьыз, Аԥсны иреиӷьыз аҵеицәа. Нас иахьа шәара, ҳара ҳакәымзар, уи азҵаара ду, ари аҭоурых ду ҳаишьҭызхраны ҳаҟанда, иҟада? Сара ус зны-зынла исҳәоит, макьана ҳара ҳаԥсы ахьынӡаҭоу убри азҵаара ишьҭаҳхып. Нас аҿар игылоу уаанӡагьы изымхәыцыр ҟалап ҳәа, уи ҳа ҳаиҳагьы еиӷьны изхәыцыр ҟалап, аха уаанӡа изымхәыцыр ҟалап ҳәа убарҭ гәаҭаноуп иахьа ҳара ҳзаҿу аиашаз. Иқәгылоз зегьы ирҳәон абри аҩыза атрагедиа ԥхьаҟа иҟамларцаз, иааиуа абиԥарақәа ирдыруазарц шахәҭоу ҳмилаҭ зхысыз. Уи азы ихәарҭа дуны иҟалоит ибеиоу аҭоурыхтә материалла еиқәыршәоу амузеи Аԥсны аартра. Уи аргылара ихәҭа алеигаларц илшоит дарбанзаалак изҭаху ҷыдала иаарту ахыԥхьаӡаларатә счиот ашҟа. Уи кьыԥхьхоит ареспубликатә газеҭқәа рҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.